Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ih rơp pla hăng tơlơi khăp ing kơ mơi mơdah tơlơi abih bang mơi ƀuh kơ tui sem lăng kơ bruă hă anai ră anai tĭm čar kơ tơlơi rŭng răng yua mơ̆ng tơlơi hơdip lŏn čar blah ngă laih dơ̆ng yua kơ tơlơi rin ƀun kơnăp tap kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lu kơ bruă mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn mơi kơ sem lăng ră anai mĕt wa wơ̆t kơnuk kơna lŏn čar Việt Nam, wơ̆t ană ƀôn sang kơ tơlơi kơnăp tap djai brŭ yua kơ tui duah kiăng hmâo tơlơi rơngai, laih kiăng hmâo tơlơi mơdao hlung. Anŭn ră anai hiư̆m pă lĕ, yua anŭn arăng lĕ yua kơ lŏn čar arăng kiăng đuaĭ hyu čar tih čar anai. Đa lĕ lŏn čar hmâo tơlơi rơngai yơh. Anŭn ču tui čar, čar Israel hăng Palestine, ƀôdah čar Ai Cập, čar Nga, lu čar mơkăn dơ̆ng. Yua kơ tơlơi blah ngă kơ đuaĭ. Čar Ukraina hmâo mơ̆n, yua kơ tơlơi đuaĭ yua arăng blah ngă ƀu thâo dŏ hơdip ôh. Đuaĭ kơ phao, đuaĭ kơ tơlơi, yua kơ yua tơlơi hơdip. Pơ arăng čar pơkŏn tơ hiư̆m pă tui hăng lŏn čar Việt Nam, ta ƀuh hiư̆m pă rơngai. Ƀu hmâo tơlơi blah ngă ôh. Samơ̆ hơget ñu, ñu đuaĭ yua kơ tơnap, yua kơ rin ƀun tơnap tap. Samơ̆ kơnuk kơna ñu lĕ hiư̆m pă, lŏn čar Việt Nam, tơlơi đĭ piar, tơlơi pih ƀơ̆ng hăng tơlơi sim lĕ laih. Đĭ piar mơai tăm lŏn čar Việt Nam 2022, 2023. Kơčưm mơni pơnăp ñu lĕ dŏng tai thun blan dŏng 2024 dŏng. Yua anŭn hơget lĕ, ană ƀôn sang kơ ñu pô đuaĭ wĭt ƀing lŏn ia, tăp năng mŭt amăng dêh container đông lạnh. Nao mă bruă tŭm tuh čô. Abih bang bruă nao mă čar arăng Quốc Anh. Ñu nao mă bruă ƀơi tih čar rơngiao lĕ hiư̆m pă. Djai amăng máy đông lạnh container. Tŭm tuh mơnuih. Ih ƀuh yơh. Đa ană đam ană dia, anŭn mơ̆ng anŭn wơ̆t ană khua mơ̆n. Đuaĭ. Ta pơmĭn lăng amĭ ama ñu kơ ngă khua ană biă ñu hmâo ôh, hmâo yơh bruă mă tơlơi pih ƀơ̆ng hmâo čăp yơh. Yua hơget lĕ. Ñu nao lŏn, đuaĭ kơdŏp lĕ. Nao kiăng tơlơi pih ƀơ̆ng kiăng pơdrŏng sah. Pô amĭ ama ñu ană biă amĭ ama ñu kơnuk djuai ơi yă ñu pă ngă bruă amăng công đảng, công chức nhà nước. Samơ̆ ană biă ană čô ñu, nao kơdŏp đuaĭ lŏn ia tăp năng mŭt amăng container arăng. Laih dơ̆ng nao, đuaĭ kơ nao mă bruă čar tač rơngiao kiăng hmâo tơlơi pơdrŏng sah. Lu čar mơkăn. Tui čar Mi hmâo tŭm rơbăn kơ mơnuih đuaĭ riêng kơ đuaĭ kiăng nao mă bruă anŭn. Ka ƀu yap ôh čar Trung Quốc, ka ƀu yap ôh čar Khač, čar Nhật Bản, lu čar mơkăn. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip tơ ñu ră anai kăn hiam lơ̆m mơ̆ hiư̆m pă. Ƀuh arăng mŭt tơma kơnuk kơna đảng cộng sản lĕ. Ƀuh arăng mŭt tơma hiư̆m pă. Blơi. Kơnuk čip ñu theo dõi arăng. Lĕ kơ sem lăng kơ tơlơi hơdip. Bruă mă amăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih amăng mai arăng. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video, ih hmư̆ sem pơñen klă ƀuh abih bang tơlơi ngă bruă kơ đảng cộng sản Việt Nam mĕt wa. Không thể được xem là một nước thứ ba an toàn để đưa người tìm quy chế tị nạn đến. Chính sách trục xuất sang Rwanda những người đến Anh Quốc tìm quy chế tị nạn do Thủ tướng bảo thủ Rishi Sunak công bố hồi tháng 1 vừa qua. Đây là một trong năm cam kết trước kỳ bầu cử tại Anh Quốc sẽ diễn ra vào sang năm. Thống kê cho thấy, từ năm 2018, khi London bắt đầu công khai ghi nhận số người nước ngoài nhập cảnh vào Anh bằng thuyền nhỏ từ Pháp, đến nay con số đã hơn 100.000 người, trong số này có người Việt Nam. Chưa có số liệu chính thức về lượng người Việt Nam nhập cư trái phép vào Anh Quốc trong những năm qua. Tuy nhiên, theo ước tính của tổ chức thiện nguyện Salvation Army UK, từ tháng 7 năm 2018 đến tháng 7 năm 2019, số người Việt Nam nhập cư trái phép vào xứ sở sương mù tăng kỷ lục ở mức gần 250%. Tình trạng người Việt nhập cư trái phép vào Anh gây chấn động dư luận quốc tế qua vụ 39 người từ trong nước được phát hiện chết. Yua anŭn vụ 39 người từ ñu arăng hmâo lăng amăng rơdêh container đông lạnh. Mơnuih Việt Nam hmâo djai tơm anŭn. Yua kơ tui duah kiăng hmâo tơlơi pih ƀơ̆ng. Tui hăng kơnuk kơna cộng sản ñu hiư̆m pă, ta ƀuh ñu thâo khăp ană ƀôn sang ñu mơ̆n. Dah truh lĕ ñu bơni, ñu hơ̆k mơak, anŭn ƀu dah ƀu truh, ñu truh yua kơ čar arăng yơh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi yet lĕ dơ̆ng. Chết trong một thùng xe tải đông lạnh ở vùng Essex, Anh Quốc, hồi ngày 23 tháng 10 năm 2019. Đến nay, vẫn có tin người Việt trốn sang Anh để tìm kiếm cơ hội việc làm, bất chấp mọi nguy hiểm. Ƀuh yơh. Việt Nam bị nêu Yua anŭn lĕ, abih bang bruă ih ƀuh tơlơi mă bruă hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan, laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, kăn ƀu thâo lăng, ƀu thâo sem lăng ôh. Đuaĭ hyu djăp čar, djăp anih, djăp tring ră anai, tơlơi hơdip ƀing Yuan anai. Laih dơ̆ng kơ ƀu tlôn anai dơ̆ng, Việt Nam mua một phần mềm theo dõi của Pháp, ƀuh yơh. Jing phần mềm ñu blơi theo dõi Pháp anŭn kơ kiăng yua, theo dõi ñu kiăng Krăp lăng kơ tơlơi thông tin báo chí arăng amăng trang mạng arăng lĕ kơ tơ̆ng, ñu kiăng xâm nhập, ñu phá hĭ amăng tơlơi arăng anŭn. Chính ñu thưk ñu pô, ñu hmâo tơlơi thâo ôh, kơnơ̆ng ñu blơi ană arăng đơi yơh, theo dõi arăng mơ̆ ñu ngă mơ̆ yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi arăng chỉ trích tơ ñu. Hăng tơlơi kơnuk kơna rŏh, ƀing čar lŏn ala mơkŏn, lĕ ƀing djă bruă phŭn. Chỉ trích tơ ñu, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tŭ ñu blơi lăng lăm ngày mùng 9 tháng 9 hlâo, ngày mùng 10 hlâo dih tháng 9 vừa qua, hmâo kơ Tổng thống Joe Biden ñu hmâo trŭn ƀơi Hà Nội, laih dơ̆ng ƀing ñu sem lăng nghe lén, laih dơ̆ng mŭt amăng mă mŏk arăng, phŭn čip anŭn lĕ ñu kiăng kai kơ tơlơi pul mă bruă hăng tơlơi keh găl. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ anai. Anh là một trong những đất nước quản trị mua phần mềm gián điệp Predator, gồm nhiệm vụ theo dõi giới bất đồng của tập đoàn Nexa của Pháp. Ít nhất hai nước khác cũng mua phần mềm này là Ai Cập và Madagascar. Mạng báo Mediapart của Pháp và Der Spiegel của Đức loan tin ngày mùng 5 tháng 10 dẫn kết quả điều tra do mạng lưới European Investigative Collaborations phối hợp thực hiện. Theo đó, phần mềm Predator có khả năng xâm nhập điện thoại di động. Tin cho biết, ngoài phần mềm Predator, tập đoàn Nexa của Pháp còn cung cấp nhiều phương tiện gián điệp, gồm những hệ thống theo dõi rộng khắp trên Internet cho nhiều chế độ độc tài như Qatar, Congo, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Pakistan. Các tác giả của điều tra vừa nêu lên án các cơ quan tình báo của Pháp, cho rằng họ không thể không biết thực tế những chế độ phi tự do mua trang thiết bị hiện đại như thế để theo dõi, đàn áp và đôi khi bỏ tù hay ám sát những nhà đối lập chính trị, nhà báo và những nhà hoạt Yua anŭn ih ƀuh laih, kơ abih bang kơ thông tin báo chí, ƀôdah thông tin quyền riêng tư kơ arăng ñu tui ñu mŭt abih. Laih ñu mŭt amăng anŭn kơ ñu hmâo mă tơlơi soh ih kơp năng ñu pơdjai, tơp năng ñu nao krư̆. Amăng anŭn liên quan Việt Nam lŏm. Ih ƀuh bĕ. Yua anŭn kơ ta mĭn lăng plơi kơ tŭ yua ta lăng kơ arăng. Samơ̆ ñu lăng anai yơh ñu kơsem lăng. Nhà nước độc tài, ñu kơsem lăng ană ƀôn sang. Ñu hmâo sem lăng kơ thông tin mơkŏn ôh. Ñu lăng ană ƀôn sang hiư̆m pă, ană ƀôn sang thâo pih ƀơ̆ng, ƀôdah ană ƀôn sang hmâo pih ƀơ̆ng đĭ, ƀôdah ană ƀôn sang mă ruă ruê sat tơ ñu, lĕ ñu tui dập tắt. Yua anŭn yơh tơi. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi yit lĕ anai. Hoạt động nhân quyền. Hồi tháng 11 2021, Nexa và bốn viên chức điều hành của tập đoàn này bị truy tố với cáo buộc bán thiết bị giám sát mạng cho chế độ của Tổng thống Ai Cập Al-Sisi nhằm theo dõi và bắt bớ các nhà đối lập. Tuy vậy, đến tháng 12 2022, phía tư pháp bãi bỏ cáo buộc này, giúp cho những người liên quan không phải ra tòa. Chính phủ Việt Nam bị cáo buộc đã dùng phần mềm gián điệp Predator mua của Pháp để tìm cách hack điện thoại của các dân biểu, thượng nghị sĩ, nhà phân tích chính sách và nhà báo Mỹ. Một nghiên cứu được các báo Mỹ bao gồm Washington Post tiến hành và được Yua anŭn ih ƀuh laih hiư̆m pă. Čar Mi tố cáo kơ Việt Nam kơ tơlơi blơi phần mềm kơsem lăng arăng. Amăng anŭn lĕ jing mă bruă ƀôn hơkŭm prŏng. Ñu tui mŭt lăng. Yua anŭn hơnai arăng tố cáo tơ ñu, ñu ka ƀu lĕ kơ lĕ ôh. Biă mă ñu tŏng lĕ đại sứ Việt Nam dŏ pơ Hoa Kỳ dih. Arăng gửi thư ngỏ kơ ñu, ñu ka lĕ kơ lĕ ôh. Yua anŭn hơnai arăng brơi tố cáo tal dua. Brơi ñu giải đáp lĕ kơ lĕ kơ tơlơi tŭm kơ ñu ngă anŭn bruă nguyên nhân lĕ yua kơ̆t ñu kiăng. Lĕ hiư̆m pă bruă tơlơi ñu kơsem lăng anŭn. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ biă dơ̆ng. Công bố hôm 9 tháng 10. Những người bị phía Việt Nam hack bao gồm Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Mỹ, dân biểu Michael McCaul, Thượng nghị sĩ Chris Murphy, thành viên của Ủy ban Đối ngoại và Chủ tịch Tiểu ban về Trung Đông. Ngoài ra, còn có các chuyên gia về châu Á tại những trung tâm tư vấn ở Washington và các nhà báo của CNN bao gồm Jim Sciutto cùng hai phóng viên thường trú ở châu Á. Cuộc tấn công được thực hiện vào khi Mỹ và Việt Nam đang đàm phán nâng cấp quan hệ từ đối tác toàn diện lên đối tác chiến lược. Ih ƀuh yơh, đối tác toàn diện, đối tác chiến lược. Yua kơ̆t lĕ ñu kăn tơ ñu thâo pĭ ñu kiăng mŭt ñu kơ thông tin arăng anŭn lĕ ñu chia sẻ tung ra kơ bruă tơlơi tơ ñu. Lĕ ñu pơdŏp hĭ tơlơi soh sat tơ ñu đàn áp, lĕ tơ ñu pơdŏp hĭ tŭm thông tin cơ bản, arăng lưu mơ̆ng mă mŏk arăng ñu tui ƀuh kơ čip ñu tui xóa sạch. Yua anŭn ñu tơlơi mơnuih cao cấp prŏng tăm yơh kơ tơlơi anai arăng hil nač tơ ñu. Anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Yua anŭn arăng kiện cáo kơ ñu tal dua, Hoa Kỳ kiện cáo tơ ñu ră anai. Yua anŭn mơ̆n wa, ih sem lăng tơ kơ mơi dah tơ tơlơi yơh lĕ anai. Toàn diện. Hai nước vừa ký kết thỏa thuận nâng cấp này nhân chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Joe Biden đến Việt Nam hôm 10 tháng 9 vừa qua. Hiện Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ vẫn chưa đưa ra bình luận gì về vấn đề này, nhưng nói rằng việc hai nước đạt được thỏa thuận sẽ giúp Mỹ có một diễn đàn để thảo luận. CNN cũng chưa đưa ra bình luận gì. Theo điều tra, phía Việt Nam đã sử dụng mạng xã hội X, trước là Twitter, để dụ các nhà chính trị và những người quan tâm vào các trang mạng có phần mềm Predator. Đây là phần mềm do công ty Nexa của Pháp chế tạo và được cho là rất mạnh. Nó có thể tìm và bật lên microphones và camera trên điện thoại iPhone và các điện thoại sử dụng phần mềm Android, lấy các hồ sơ và tin nhắn ngay cả khi có sử dụng mã hóa đầu cuối. Tổ chức Amnesty International đã thực hiện một nghiên cứu và chia sẻ các thông tin điều tra của họ về những Yua anŭn mơ̆n wa, ih hmư̆ laih tơlơi yơh lĕ ƀing hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu rŭng ai ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh, hiư̆m pă kơ bruă tơlơi hơdip Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai tơlơi đại diện brơi kơ kơnuk kơna kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ƀing tổng lãnh sự đại sứ Mỹ, laih đại sứ Việt Nam trong nước ngoài nước, hiư̆m pă ñu jing. Ñu trả lời kơ lĕ kơ tơlơi arăng chỉ trích tơ ñu, tố cáo tơ ñu vi phạm kơ bộ luật ñu iâu quyền riêng tư, laih dơ̆ng vi phạm kơ bộ luật mơ̆ng tơlơi kheh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn mông anai Jrai New Free lŏm čih bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ing, mơ̆ng mơnit mông, mơi mơdung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free, kăp grăp hrơi mông kiăng ană ƀôn sang sem lăng, kơ mơi tui mă sem lăng grăp hrơi mông thưr kơ ană ƀôn sang ta hăng tơlơi Jrai. Bơni abih bang.